Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv YouTube, yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx. Ih zanc diuh gouv naaiv yie aengx zorqv Zong Guoqv deic-bung nyei gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih zanc diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Daav Waang Guangc Maengc Weic Lai Yietc Norm Zinh. Maaih dauh mienh ninh heuc Daav Waang nor orqc. Weic haaix diuc ninh yaac guangc maengc weic lai yietc norm zinh? Mienh muoz-doic mbuo gan jienv daaih muangx gaax oc. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Daav Waang. Daav Waang naaic ninh se benx dorn-gox maiv longc auv. Weic haaix diuc ninh yaac maiv longc auv? Se weic zuqc Daav Waang naaic ninh benx yietc dauh mienh gatc mienh, mienh njapv mienh. Ninh gorngv longc auv daaih nor, auv yaac caux jienv mbuo longc zinh nyaanh. Gorngv hnangv mbuo maiv longc auv nor, mbuo yaac maiv zuqc bun zinh nyaanh haaix dauh longc. Ninh hnangv naaic nor hnamv, ninh cingx daaih maiv lorz auv longc. Daav Waang naaic ninh se maiv zoux liangx-ndeic. Ninh nyei gong se maaiz maaic zoux saeng-eix hnangv. Ninh mingh dieh norm mungv go nyei wuov maaiz ga'naaiv daaih, liuz ninh dorh daaih maaic nyanc leic. Gorngv hnangv ninh maaiz yietc norm zinh nor, ninh dorh daaih maaic nyanc leic 10 norm zinh. Ninh hnangv naaic nor zoux. Ninh nyei huox naaic maaih sim, suix, zaqv, baeqc mbuonv, nyungc-nyungc kungx deix m'sieqv dorn longc nyei ga'naaiv hnangv. Ninh hnoi-hnoi ndaam jienv ninh nyei huox, youh gan jienv jaai-horngc mingh maaic. Mienh haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv Daav Waang naaic ninh se benx mienh njapv mienh. Ninh maaic nyei ga'naaiv naaic gengh se jaax-zinh jaaix gau. Mienh haaix dauh daaih maaiz ninh nyei ga'naaiv naaic, ninh yaac maiv guangc yaac maiv njiec yietc norm zinh bun mienh. Maaih hnoi nor, maaih dauh mienh. Naaic dauh mienh ninh se benx mienh jomc mienh. Ninh hnamv oix daaih maaiz norm zaqv dorh nzuonx mingh bun ninh nyei gu'nguaaz-sieqv nor. Daav Waang ninh maaic yietc norm zaqv 10 norm zinh. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh maaih nyaanh 6 norm zinh hnangv, aengx caa yietc norm cingx daaih gaux 10 norm zinh. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh ziouc tov Daav Waang, heuc Daav Waang guangc njiec yietc norm zinh bun ninh. Daav Waang ninh yaac maiv kangv guangc yietc norm zinh bun. Ninh corc se hemx naaic dauh mienh gorngv, Mv maaih zinh nyaanh mv baac corc se gorngv oix daaih maaiz yie nyei ga'naaiv. Jomc ndongc meih naaic yaac mv horpc longc yie nyei zaqc nzueic lorqc. Daav Waang ninh hemx naaic dauh mienh naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac buatc nzengc. Naaic dauh mienh jomc mienh ninh gengh se haiz nyaiv gau. Daav Waang ninh benx mienh gatc mienh, mienh njapv mienh ndongc naaic naaic, mv baac ninh se maaih deix baav zinh nyaanh gaux longc ndorm hmuangx hnangv. Ninh yaac mv haih benx butv-zoih mienh. Yiem gau jiex daaih duqv camv hnyangx haic aqv. Maaih hnoi nor, Daav Ux ninh ziouc caux jienv ninh nyei doic ndaam jienv ga'naaiv mingh maaic wuov hei. Ninh nyei doic se maaih i dauh, maaih dauh heuc Jaang Ux, maaih dauh heuc Wangc Liuh. Ninh mbuo buo dauh ziouc ndaam jienv ga'naaiv mingh. Ndaamv-jauv ziouc buangh zuqc dauh mienh nor. Naaic dauh mienh naaic se ninh benx zuqc mangc maengc mienh. Mienh haaix dauh yaac gorngv naaic dauh mangc maengc mienh naaic, ninh haih mangc maengc daaih lingh haic. Ninh mangc maengc longc nyaanh yietc norm zinh hnangv. Wuov nzunc aqv, Daav Waang ninh nyei doic dongh heuc Jaang Ux wuov dauh, ninh ziouc oix seix mangc aqv. Ninh ziouc mingh naaic gaax naaic dauh mangc maengc mienh gorngv, ninh nyei ngongh dingx laaih mingh duqv 3 hnoi aqv. Ninh oix zuqc mingh haaix ndau lorz cingx daaih buatc. Mangc maengc mienh ninh ziouc gorngv, Meih nyei ngongh yiem longx nyei. Meih nyei ngongh yiem mba'hnoi ndortv wuov bung. Wuov nzunc aqv, Daav Waang nyei doic dongh heuc Wangc Liuh wuov dauh ninh ziouc aengx mingh naaic mangc maengc mienh aqv. Ninh naaic mangc maengc mienh gorngv, ninh nyei dorn butv baengc daaih lauh haic aqv. Haaix zanc cingx daaih longx? Mangc maengc mienh ninh ziouc gorngv mbuox gorngv, Meih nyei dorn njang hnoi ninh longx aqv. Wuov nzunc aqv, ninh mbuo i dauh ziouc a'hneiv haic aqv. Ninh mbuo ziouc yietc dauh zorqv duqv yietc norm zinh daaih bun naaic dauh mangc maengc mienh. Daav Waang ninh mv baac gorngv ninh oix mangc maengc nor, ninh hnamv funx gorngv ninh mangc a'nziaauc hnangv. Hnangv gorngv naaic dauh mangc maengc mienh mangc liuz gorngv daaih horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh se bun yietc norm zinh naaic dauh mangc maengc mienh. Hnangv gorngv naaic dauh mangc maengc mienh mangc liuz gorngv daaih maiv horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh yietc norm zinh yaac maiv bun naaic dauh mangc maengc mienh. Daav Waang ninh ziouc zueiz jiex wuov mangc maengc mienh nyei nza'hmien maeng. Mangc maengc mienh mangc Daav Waang nyei hmien lauh dangh nyei, ninh ziouc gorngv mbuox gorngv, Meih nyei maengc dieh hnoi se benx butv-zoih mienh. Maaih lui-hoc longx, maaih lai-hnaangx longx, maaih nouh, meih duqv zoux jien. Daav Waang ninh hnangv naaic haiz liuz, ninh ziouc a'hneiv haic aqv. Mangc maengc mienh ziouc aengx gorngv, Mv baac nqa'haav hingv meih oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaic dauh Daav Waang ninh muangx haiz liuz, ninh ziouc qiex jiez haic aqv. Ninh gorngv naaic dauh mangc maengc mienh gorngv waac mv benx bun ninh zengx ninh hnangv. Ninh ziouc hemx naaic dauh mangc maengc mienh gorngv, Meih la'guaih gorngv hnangv. Meih gorngv-baeqc gorngv nyei waac hnangv. Ninh hnangv naaic hemx liuz naaic dauh mangc maengc mienh, ninh ziouc yangh jienv biaux mi'aqv. Yietc norm zinh yaac maiv bun naaic dauh mangc maengc mienh. Wuov nzunc hnoi jiex daaih duqv yietc hnoi hnangv, naaic dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac yaac za'gengh lingh haic. Ninh nyei doic heuc Jaang Uc wuov dauh, ninh nyei ngongh yaac lorz buatc daaih aqv. Aengx ninh nyei doic heuc Wangc Liuh wuov dauh, ninh nyei dorn yaac longx nzengc daaih mi'aqv. Daav Waang ninh hiuv duqv liuz, ninh gengh se haiz gamh nziex haic aqv. Bueix zungv maiv haih njormh nyei, kungx deix jangx jienv naaic dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv, Nqa'haav hingv meih oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Ninh nyei hnyouv gengh se jangx jienv naaic joux waac hnangv, maiv haih la'kuqv nyei. Maaih ndorm nor, Daav Waang ninh ziouc hnamv cuotv daaih gorngv, hnangv gorngv ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh nor, yiem naaiv mingh ninh yaac maiv funx yietc norm zinh nyei nyaanh aqv. Yiem naaic daaih, Daav Waang ninh ziouc tiuv yienc benx ganh laanh mienh daaih. Ninh maaic ga'naaiv, ninh yaac maaic zanc nyei, ninh maiv maaic jaaix aqv. Hnangv gorngv maaih mienh daaih tengx ninh tov njiec, tov guangc jaax-zinh nor, ninh yaac njiec jaax-zinh bun. Mienh gox mienh fai, mienh jomc mienh fai nor, ninh yaac ziouc wuov zorqv ninh nyei ga'naaiv bun. Daav Waang ninh goiv yienc benx mienh longx mienh daaih. Ninh maaic ga'naaiv ninh yaac maaic duqv camv. Zoux gorx maiv nangc lauh hnangv, ninh ziang naaic benx yietc dauh butv-zoih mienh daaih, maaih nyaanh camv gorx. Ninh ziouc zorqv ninh nyei nyaanh mingh nzuiz bun hungh jaa. Hungh jaa ziouc bun ninh zoux yietc dauh jien nor. Daav Waang ninh duqv zoux jien daaih, ninh aengx benx butv-zoih mienh maaih nyaanh camv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc aengx goiv yienc benx mienh hnyouv waaic mienh daaih aqv. Ninh kungx deix kuei mienh maanh baeqc fingx hnangv. Ninh kuei mienh maanh baeqc fingx gorx, mienh maanh baeqc fingx yaac maiv heuc Daav Waang aqv. Mienh maanh baeqc fingx haaix dauh yaac kungx heuc Daav Waang zoux na'maauh hnangv. Daav Waang ninh ndongc haaix nyei butv-zoih mv baac ninh corc se maiv la'kuqv wuov dauh mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv, ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaic joux waac naaic ninh corc se maiv la'kuqv. Yiem gorx maiv nangc lauh hnangv, deic-bung ziouc faan lunc maiv baengh orn daaih. Daav Waang ninh ziouc gamh nziex haic. Ninh gamh nziex gorngv mienh maanh baeqc fingx dongh ninh kuei jiex wuov, maiv doic ninh mbuo aengx daaux nqaang daaih zoux hoic bun ninh. Wuov nzunc naaiv Daav Waang ninh ziouc daav za'eix daaih, bienh jienv ninh nyei jiem nyaanh dorh jienv mingh biaux maengc aqv. Daav Waang ninh zorqv ninh nyei sin zaangc zorng daaih hnangv baeqc fingx mienh nor, ninh ziouc dorh jienv ninh nyei jiem biaux aqv. Ninh biaux taux wuov laatc gaengh, ziouc maaih baeng camv gorx yiem wuov. Daav Wangx ninh biaux taux naaic laatc gaengh, zoux baeng mienh ziouc maiv bun ninh jiex aqv. Zoux baeng mienh gorngv, gorngv hnangv oix jiex nor, oix zuqc koi yietc norm zinh cingx daaih duqv jiex. Daav Wangx ninh haiz naaic joux waac liuz, ninh gengh se haiz maiv doic haic aqv. Gorngv yietc norm zinh naaic joux waac aac. Wuov nzunc aqv, Daav Wangx ninh maaih zinh nyaanh mbu'ziex, ninh ziouc zorqv cuotv daaih bun naaic deix baeng nzengc mingh. Naaic deix baeng ciepv buatc naaic deix zinh nyaanh ndongc naaic nyei camv, ninh mbuo ziouc oix hiuv duqv aqv gorngv naaic dauh mienh weic haaix diuc yaac maaih jiem nyaanh ndongc naaic nyei camv. Ninh mbuo ziouc caa jienv Daav Wangx aqv, zorqv Daav Wangx nyei muoc muonc nqoi daaih. Ninh mbuo ziouc zieqv duqv aqv gorngv Daav Wangx naaic se haaix dauh. Weic zuqc Daav Wangx naaic ninh se benx yietc dauh mienh waaic mienh, kuei jiex naaic deix baeng nyei. Naaic deix baeng ziouc zieqv duqv aqv, ziouc caa jienv Daav Wangx, ziouc zorqv Daav Wangx mingh mborqv gau, ziang naaic zorqv Daav Wangx mborqv daic mi'aqv. Daav Wangx ninh yaac oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Daav Wangx ninh hnangv haaix biaux yaac biaux maiv ndutv mangc maengc mienh gorngv daaih nyei waac gorngv ninh oix zuqc guangc maengc weic laaix yietc norm zinh. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.